Karbi Anglong keja MLA Bidya Sing Engleng alangliphan pini arni anta rong asar atum ta ingsai thekthe lapen social organization atum ta ingsai thekthe, KSA atum ta ingsai thekthe lapen aparta Women Justice atum ta ingsai thekthe, kaprek kaprek asong atum tame ingsai thekthedet. Tangte kopi apot nangli labangso aputhak Karbi Anglong arat aphan thanji ma? Oh, kola. Nangli nang-arjulo, neta me keningje nangji ta ning hanglo. Athe lake ingsai nangji ti, pi apot ingsai sidet neli labang chinine. Neli kangsai sidet pu kachini rangthu abangke non lason ma pu ho. Chinidakdelang. La kerai kring atum aphanta poisa pen baidet tong, ha atum ta poisa chodengdundet pen ingsai sidet ma pule non neli kematha abangke. Kangsai vek nangji la-an akeheji meme. Akeheno nei, akedanger nei akam lo. Kanghu anparta kachonghu ke monit aning chepharlepdunde. Kapachorai ke monit aning chepharlepdunde. Bonta la meklangno aren ke lake ili kelang penta ining belek dak le ma. Anke hala kabelek dak kari rohak atum ke batchet pu lake. Ingno amatsi latum nangkachiklemdut pu ke he. Ining ebang le checontrol un ta chinine do antum. Haladak kachecontrol un-e. Ke-un-e ajoksi la Bidya Sing Engleng ta lapulo mati di. Un-e pu ke chinilo, pen ar-i duk ta chinilo. Hita social media along ma kevangvedetlo mati. Lahelo. Lasi kangsai atum abang, non ke Karbi akhei atum abang kachingsai pu abang chokche dan nangnaklo. Habe pinpo atum ta Hema asar, Chinthong asar, Ronghang asar, Bikhoi Moja atum anta kangsai abang padure ta nangnaklo. Pase torlam. Amat ahok kangsai vek nangji aphan ingsai sedet. Hala Thambak Bey atum aphan abangke adai areng endetlo. Laso alam amo si adai areng ta ke-en nangdetlo apot. Hala WKSA atum aphan ke adai areng en-etlo mati di. Lata choklo. Ke-en nangji aron dokok pusi endetlo. Seta halatum aphan ke langplot. Phere therak avedet apor atum ke en aling ingdeng hini thom ta en arelo. Te Bidya Sing Engleng atum aphan ke envek nangji pu aron kedo atum aphan, ta latum aphan ke ihi lapu, ihi laben pu an amat non anta ingsai si. Alam ke lambomlo, ningje abang avelo, phurbom abang avedetlo. Kedorlo pen ason tha. Seta neli ahin pen abangke laso ahut ni kanti nanglitum aron ateng pen ili Karbi kurpho atum aron kecham kangthi pu do. Chamche ingthithe tangte mo aphi ke lapen apar akedanger amonit ta nangklang thu-o lipo. Laso ahi iti te le pu tangte. Lasi labangso ahi ikiti lapen labangso kangsai ajakong nanglitum aphan nangbat tanglo. Nanglitum cheklemvek nangji. Ajat pen abuji non rat angno nangpeklang thuvek nangji ingsailo. Enatum horpo bong arnam le puji, bongchin bongkrok la kadokave arnam arni pen ahai kehangpi, laso apirthe along, Karbi hamphang along lapuson kepavedetji aphan, nangtum kecham thek atum, kangthi thek atum, kehoron thek atum, kejatang thek atum, nanglitum klem asonte, ili Karbi ahamphang along labangso huni praidetji. Praidetji pu neli ta chinilo, kroilo. Athe ha police atum kepanep pon aret ke labangso huni ke prai-e pu ta nanglitum habe pinpo atum si ningjelo ke tangte, Hema asar atum si ningjelo ke tangte. Lapusi neli ta ning aklong pen mathatamlo, ahoklo pu kroilo. Ingsai abang serak non pu. Seta kopi apotsi kangsai serek ma? Non neli pudamji abang ke neli non rong aso chot hang athekthe. Hang thekthe sitame labangson a-video labangson amonit ke laso bangso pirthe along nangcheklang nangne. Rat musomar atum aphan, esomar atum, esomar atum aphan aning bapharlep-i nangne, letera therak duk. Apotsi labangso huni chamvek tha pu, tan ata kecham angthek nahok media along ta theklongledetlo, amatsi neli kedo abang ning samsedet nangnaklo lapen rat atum ta lasi hangjulo. Lasi unchir aphan kangsai chor abang kechokche pusi neli keningjedaklo. Ya kadokave kangsai pu, rat an aphan kangsai pu, arpu do atum an aphan si neli kachiningrilo. Ingsai vek non. Halabangso kangsai social media along la non kachethang phlu ason thak. Atok kanok kedo Karbi an aphan ta pethek long non pusi neli ke nangkachohanglo. To, nangli nangkarju ateng pen neli ning kamatha alam, ning aklong alam ke ahok si neli chethan daklo, nangchepaklangdun dak, ingsai vek nangji.